Hello web song bahai tong main ro khakle noro jotno kaham tong na henai channel ko tal phai ke subscribe ke all os lekna di haike web song tripura hasteni munguna ngai sini jakli tong nai pacheng eba Mukesh Debbarma bo miani salo kaijak pai ke haike web song norok borok ni kale pandani video rok norok busprang ni video ni bising te norok ni ganana haike web song borok khorok na norok congratulation wish krai di borok ni kaijak mani tei borong ni live kaham kurung ke thangai manani bagai haike bayab sang norok o video ni bising ke borok ni kaile pandani mangkli rok nai manana so norok borok ni kaile pandani mangkli rok nai di punya yang kita fight